No tere! Ma täiega igatsesin teid. Ilmsel nädalal ma seda soolo osa siis siin stuudios ei salvestan ja ma pean ütlema, ma väga igatsesin seda. Oli tore vaheldus teha kodust väikene otselülitus, aga siin teiega istuda on ikkagi hoopis teine tunne, nii et mul on väga hea meel, et me oleme tagasi ja suured tänud Karjääri stuudiole, kes on selle podcasti tehniline partner ja mul siin vinges setis üldse istuda võimaldab, nii et shout out neile. Räägime korraks eelmise nädala episoodist. Kui keegi ei ole kuulanud, siis eelmisel nädalal meil, kes külas on ju Franz Malmsten ja kujutage lihtsalt ette seda tunnet, kui ma hakkasin kirjutama siis selle nädala episoodi ja vaatama seda skripti üle ja ma sain aru, et see on nagu see episood, mis tuleb peale Franzu ja kogu minu mõelest eelmise nädala episoodi on võimatu üle trumbata. See oli mu lemmik. Meil on olnud väga palju häid episoode. Kõik on mingil maal mu lemmikud, aga see kuidagi lihtsalt paistis nii hästi välja. Ja ma ise arvan, et intervjueerijana see oli ka üks mu parimaid töid. Oma saba peab natuke kergitama. Aga teistpidi jällegi, mul on hea meel, et me hoiame siin saates teemade ringi mitmekesisena. Et vahepeal ma nagu läksin väga sinna intervjueerime Eesti kuulsaid inimesi poolele. Aga siis ma sain aru, et Eestis saavad kuulsaid inimesed väga ruttu otsa, nii et me peame ka nagu olema valmis erinevaid teemasid siin käsitlema. Ja täna võtan ma siis lõpuks ette vaimse tervise teemad ja kutsume stuudiosse ka eksperdi. Nii palju, kui ma olen teilt vähegi uurinud, mille kohta tahate kuulda, te ütlete alati, et see on vaimne tervis. Ja ma arvan, et kui ma varasemalt olen palju rääkinud vaid enda kogemusest, siis see on üli hea, et täna tuleb meile saatesse asjatundja, kes võtab nagu mingid müüdid, kohe purustab, annab sulle reaalselt seda infot, mis on õige. Ja igal juhul, jah, mul on väga hea meel selle üle ja kõik teie soovid, et ma räägiksin vaimsest tervisest saavad siis tänase episoodiga täidetud. Aga nagu meil siin ikka kombeks on, siis enne teemasse sukeldumist chatime korraks natuke päevakajalistel teemadel ja ikka selleks, et kui sa nädalavahetusel nüüd kogemata sattud mingis intelligentsesse seltskonda, nagu mina eelmine nädalavahetus sattusin. Järsku hakkasid mingid poisid näiteks krüptorahadest rääkima. Väga hea, et ma olin paari artiklit lugenud selle kohta, sest ma teadsin enam vähem, mis toimub. Ja no ka sellepärast, et sul ei tekiks seda samat ärevust selles seltskonnas. Et sa tead enam vähem, mis toimub, sa oled kursis, millest praegu maailmas räägitakse. Eelmine nädalavahetus oli väga-väga sportlik. Jalgpallis toimus siis meistrite liiga finaal, mida ka mina tõepoolest suure huviga vaatasin. Ja siis, kui ma ei eksi siis eile, ehk siis noh, teie jaoks eelmise nädala vahetusel, krooniti Soome jäähoki maailmameistriks ja minu mingid vanad klassivennad, kes on Soome asjadega kursis, postitasid selle kohta, muidu ma ei oleks seda teada saanud ja siis, kui ma läksin Delfisse ja igale poole mujale uudisteportaalidesse, siis kuidagi sporti uudiseid oli proportsionaalselt väga-väga palju see kord, nii et oli väga sportlik, mina ja Anna ja Helen käsime isegi pinksi mängimas, tegime väikse turniiri, nii et ka meil oli väga sportlik nädal. Nädalavahetus. Ukrainas toimub endiselt sõjategevus, selle kohta on endiselt, nagu kõik esilehed on selle kohta uudiseid täis. Ja ma isegi mõlgutasin mõtteid, et äkki ma peaks soetama uuesti sellise uudiste, või tähendab sellise välja anda subscriptioni nagu edasi, mis ma mõnda aega tagasi, vist eelmine aasta, mul oli nende aasta tellimus. Ma täiega soovitan, et tšekata, seal on, no põhimõtteliselt nimetavad endast nagu aeglaseks ajakirjanduseks, et see on nagu vastand sellisele igapäeva vastele meeletuskogustes uudistele, vaid neil on mingid artiklid seal ja neil on päris palju ka nagu vaimse tervise kohta, harjumuste kohta, edukate inimeste kohta artikleid ja nad palju refereerivad ka välismaiseid autoreid ja ma mõtlesin, et äkki ma peaks selle uuesti soetama, sest ma kuidagi olen tunnud, et ma olen nendest päevauudistest vahepeal nii nagu tüdinenud või neid on minu jaoks nii palju, et ma isegi selle saate jaoks alati ei viitsi neid teemasid otsida, nii et võibolla see on täpselt see vaheldus, mida ma vajan ja uudiste lugemisega on ka nagu see häda, et sa pead seda tegema regulaarselt, muidu sa ei saa pikas jooksus aru, kuidas mingid protsessid muutuvad ja selleks, et ma viitsiks seda teha, ma pean midagi huvitavamat endale sinna kõrvale pakkuma. Nüüd, mis veel? Meil sellel nädalal, kui te seda kuulate, peaks tulema siis kohtuotsus Amber Heardi ja Johnny Deppi kohtuasja kohta. Kui te nüüd ei ole kursis sellega, siis ma pean ütlema, et elate kivi all, sest ma ei tea inimesi, kelle For You page TikTokis ei
oleks kõikide nende kohtusaali klippide ja videotega täidetud. Minu kaks take'i kogu selle asja kohta. Esiteks minu mõttes see nii nalekas, kuidas kõik on järsku hakanud advokaatideks TikTokis ja on mingi objection your honor ja täiega nagu avaldavad arvamust mingit asjade kohta, kuigi ma isegi ole kindlad, kui palju nad nagu kohtuprotsessid toimumisest teavad. Teist pidi on väga tore ka näha päriselt õigust õppivad inimesi või ka nagu juba päris advokaate, kes sõna võtavad sel teemal ja kogu seda teemat meile lihtinimestele selgitavad. Mis ma arutasime enne seda salvestust ka ja mida on, no see teema on päris palju tulnud ju igasugustes seltskondades teemaks, kuna absoluutselt kõik jälgivad seda, siis nii haige on minu mõelest mõelda, kuidas nende mõlema jaoks praegu nagu kogu see kohtuprotsess hõlmab reaalselt kogu nende elu, isegi kuna ta on väga rikkad inimesed, siis need rahasummad on ikkagi väga-väga suured ja ma nüüd nagu nii täpselt selle kohta ei tea, noh, tähendab selleks, kui episod on väljas, on see otsus teada, aga see on nii veider, et üks kõik, mis see otsus tuleb, on üks pool ja ma arvan, et me kõik teame kumb pool, avalikuse silmis juba hukka mõistetud. Eks see nii veider, kuidas see nii-öelda vaidlus käib kahel rindel. Üks on see, mis päriselt nagu seaduse järgi kohtusaalis toimub ja siis on see, mis toimub TikTokis ja mujal, mida arvab avalikus, kelle poolt on avalikus. Et see on nagu hästi huvitav ja see minu mõttes täiega näitab, kuidas meil on inimestena, meile nii meeldib konfliktidele kaas elada, kus on hea pool ja halb pool ja siis kuidas sa saad inimestega arutada seda ja vahelist nagu läheb meelest, et nad on päris inimesed ja mõelge, nad nagu tahaksid oma igapäeva elu elada, oma filme shootida, aga nad tegelevad hoopis sellise asjaga, et see on päris karm. Aga ühesõnaga see selleks, kui episood on väljas, siis teie juba teate, mis sellest sai, ootan huviga, mis need, milline see järelkaja TikTokis sellel otsusele on. Ja mis veel? No ega väga palju rohkem ma mingit teemasi ei leidnudki, sest ma ise olen kõige rohkem elevil meie tänase teema pärast. Just selle tõttu, et teie küsimusi selle teema kohta tuli nii palju ja nagu öeldud, siis me räägime täna, või kas oli öeldud? Ühesõnaga, me räägime ekspertiga sotsiaalsest ärevusest, sest ma tundsin, et see on see õige teema kuhu passeini oma varbad pista kõikidest vaimse tervise teemadest. Sest mõtles, et see on kuidagi minule vähemalt tundub kõige levinum ja see on ka praegu aktuaalne selles mõttes, et tuleb suvi. Ja me kõik tahame, okei, see on muidugi, ma ei saa üldistada, võibolla kõik ei taha, aga ma usun, et paljud meist tahavad suvel seltskondades, no sa paratamatult puutud seltskondadega kokku, sa tahad, ma ei tea, peole minna, festivalile minna ja paratamatult, kui see sotsiaalne ärevus sulle ligi hiilib, siis võib see keeruline olla. Ja mul on nii hea meel, et ma otsustasin viimasel hetkel teile selle question boxi teha, et saite oma küsimused saata, ma kohandasin kogu oma skripti teie küsimuste järgi, nii et ma väga loodan, et kõik teie küsimused ja mured saavad selles episoodis vastuse. Ja seekord meil siis ekspertina tuleb külla kliiniline psühholoog Ailen Suurde, kes on väga busy spetsialist ja kellega oli väga meeldiv seda vestlust läbi viia ja minu mõelest andis täpselt sellise, ma viimasel olen kogu seda liigutust teinud, kui keegi vaatab meid visuaaliga, ma ei saa sellest enam lahti, aga ta andis täpselt sellise turvalise vaatepunkti sellele teemale, nii et mind see vähemalt julgustas, et selle teemaga on võimalik tegeleda ja mina olen väga inspireeritud sellega nüüd tegelema, nii et kauan ma teie aega ei raiska ja kuuleme, mida spetsialist Ailen meile selle teema kohta räägib. No nii, meil on saatesse külla tulnud täna kliiniline psühholoog Ailen Suurde. Esiteks aitäh sulle, et sa leidsid aega meie saatesse täna tulla ja tere tulemast! Tänan kutsumast, tere! Täna räägime me ärevusest ja täpsemalt siis sotsiaalsest ärevusest, mille vastu meie saate kuulajad ka väga suurt huvi tegelikult näitasid ja ma mainin võibolla siin alguses ka ära, et tegelikult kõik need küsimused ongi meie kuulajate küsimused, et kui ma alguses panin mõned mõtted isekirja, siis tegin siin korraliku reha ja jätsin just alles need, mis meie kuulajad kõige rohkem huvitasid ja ma ise kasutan seda terminit ärevus päris palju ja kui ma ise natuke taustatööd tegin, siis tuli välja, et isegi täitsa õiges kontekstis, et kas sa alguses seletaksid meile, mis asi see ärevus üldse on ja kas saab sellisest terminist nagu ärevus rääkida või peab kohe minema alaliikida juurde? Ärevus on väga hea lai termin, mis on siis
Katab hästi paljusid eri valdkondi, eri olukordi, kus me võime tunda millegi ees nagu sellist ebamugavust ja mida ärevus iseenesest tähendab, on siis selline hirm mingi ennustatava või oodatava ohu ees, mis ei pruugi üldse olla realistlik, mis ei pruugi olla eluohtlik, aga sellegi poolest tundub ebamugav. Et kui võrrelda hirmuga, siis hirm on üldiselt emotsioon, mis on päriselt eluohtliku või tervist kahjustava asja ees. No näiteks, kui koer ajab sind reaalselt taga ja taab hammustada, aga ärevus on sellise ettekujutatava ohu ees siis hirmu tundmine. Ehk näiteks, kui ma kardan, et kuskilt tuleb mingi koer, aga tegelikult koera ei ole, et siis on tegu pigem ärevusega. Mm-hmm. Nii et ärevust me võime ja väga paljud erinevad asjade ja olukordade suhtes tunda ja see on väga hea üldtermin. Mm-hmm. Noorte kõnepruugis on väga levinud see väljend social anxiety, ehk siis eesti keeles sotsiaalne ärevus ja kui ma ise olen erinevatel platformidel selle kohta mingid videoid vaadanud, siis tihti seostatakse seda kuidagi lihtsalt sellise tagasihoidliku iseloomuga, et mulle väga ei meeldi inimestega suhelda, et mis vahe seal siis on sellel sotsiaalsel ärevusel ja lihtsalt iseloomu omadusel, et sulle ei meeldi suurtes seltskondades näiteks olla. Mm-hmm. Et sotsiaalärevust iseloomustavad teatud sorti mõtted, ehk siis kui inglise keelset kirjandust vaadata, siis kognitsioonid, cognitions. Et need on siis sellised madalad enesehinnangud sageli peegeldavad mõtted ise enda kohta või hirmed teised alavääristavad või mõtlevad meist halvasti. Ja selle tõttu me tunneme ärevust siis sotsiaalset olukordade ees, mis ei pruugi isegi hõlmata suhtlust üldse, vaid see võib olla ka lihtsalt inimeste hulgas viibimine. Et mõne inimese jaoks on juba see ärevust tekitav. Äkki ma paistan veider välja, kõnnin kuidagi imelikult, äkki ma komistan ja nii edasi. Ja kuidas see erineb lihtsalt tagasihoidlik olemisest on siis eelkõige see, et inimene lihtsalt ei pruugi viitsida suhelda või see ei ole tal oluline. Ta ongi võibolla introvertne, ta naudib rohkem ise üksinda veedetud aega ja seal ei ole neid ärevaid mõtteid siis taga. Mm-hmm. Ehk põhimõtteliselt, kui ma nii-öelda olen rahul sellega, et ma tahangi vahepeal üksi olla, siis see on täiesti okei, aga kui sa ise tunned, et täiega tahaks sinna peole minna või tahaks sõpradega kokku saada, aga nii ebamugav hakkab, et siis on ikkagi tegemist sotsiaalse ärevusega. Ei, võib niimoodi öelda küll, jah. See ei pruugi olla tingimata selline diagnoosi tasemel ja väga raskel kujul, eks ju, aga üldjoontes jah, see tundub olevat sotsiaalärevuse kirjeldus. Mis või millisel moel üldse igapäeva elus ärevus normaalne on? Et mis hetkest ma peaks arvama, et okei, ma peaks abi otsima, tegemist on tõsis asjaga ja mil moel see on täiesti okei, et vahepeal on ärevam olla? Sellist piiri on jube raske tõmmata, sest see on hästi individuaalne, meil on eeskujud ees vanemate näol ja sõprade näol ja nii edasi, et mida on okei teha ja mida mitte, aga üldiselt võib lähtuda sellest, et kui mulle ikkagi valmistab väga suurt vaeva, kellegi ees sõnavõtmine, kellegagi suhtlemine, seltskonda minek, või ma täiesti väldin seda ikkagi, et mul jäävad võibolla mõned olulised sündmused käimata selle tõttu, et ma kardan, siis see ei kõla enam päris tavapärase ärevusena, vaid võiks midagi ette võtta küll. Et teatud ärevus selles mõttes, et veits ebamugava minna, aga pole hullu, et teeme ära. Mm-hmm. Et see on igati tavapärane loomulikult. Mm-hmm. Et ma ise olen uurinud natuke, see isegi ei ole tegelikult teoore, see ongi tõde, et päris paljud mingid psühholoogilised reaktsioonid tulenevad väga kaugest minevikust. Mm-hmm. Ja kui rääkida mingist fight or flight moodist ja sellestest asjadest, siis alati tuuakse välja, et umbes see hetk, kui sa pead klassist tõstma kätt, tekitab sinust sama reaktsiooni, nagu kunagi su esivanem pidi põgenema, ma ei tea, lõvi eest. Mm-hmm. Et mis üldse selle sotsiaalse ärevuse juured on või kust see tuleb? See tuleb ka sealt kaugest ajast, kui lõvid olid päriselt mingisugune teema. Et, sotsiaalne ärevus siis arvatakse, selle juured on selles, et meile on evolutsiooniliselt ohtlik ka see, kui meid klannist välja heidetakse, sest üksi on palju raskem hakkama saada. Kui sul lõvid on ümber ringi, eks ju. Et sul on vaja tiimi ümber, sul on vaja klanni ümber ja selle tõttu on suur jama, kui sa korraldad midagi, mis on päriselt piinlik ja probleemne. Et tõenäoliselt on need juured seal. Mm-hmm. Ma mõtlen, et
et kui võib-olla kuulab seda episoodi mõni inimene, kes ise sellega, ise seda tunnet ei tunne, aga ta näiteks teab kedagi, enda sõpra või tuttavat, kes on ise võib-olla öelnud või võib-olla see inimesel on tunne, et ta kannatab sotsiaalse ärevuse all, siis milline näeb välja selle inimese mõttemaailm, kes võib-olla seda ka raskemal kujul kannatab, et nagu me rääkisime selline tavapärane ärevus, ma arvan, et kui meil kellelgi on klassi ees mingi suur esitlus või kuhugi üritusele minek, ikka on veidike ebamugav, aga ka kuule, et seas oli inimesi, kes kirjutsid, et nad ei saa trammiga sõita, sellepärast, et neil on tunne, et kõik vaatavad neid või nad ei suuda üritustele minna, sest nende jaoks tekitab see suhtlemine nii suurt ebamugavustunnet. Milline see inimese mõttemaailm välja näeb? Ma arvan, et seal on selline, võibolla kõige paremini aitab aru saada see, kui me räägime faktidest ja arvamustest, et kui nagu sellise tavapärase ärevuse korral, mida me kõik kogeme, me saame aru, et no tegelikult me ei tea hakata munadega loopima, kui me esineme klassi ees ja no päriselt keegi tõenäoliselt ei sõima meil nägu täis, kui me mingi vea teeme kusagil, et siis inimestel, kelle puhul sotsiaalne ärevus on suur probleem, tunduvad kõik need mõtted, et mind munadega loobitakse, läbi sõimatakse ja et kõik päriselt vihkavadki, need tunduvad nagu faktid, et seda oma peas on äärmiselt raske ümber lükata ja kui me suhtume millesegi kui fakti, siis me käitumegi selle järgi. Et see tundub päriselt nõnda, et ma ei meeldi mitte kellelegi või ma olengi nii imelik ja veider, et ma ei kõlba kuskile. Et see võib tunduda täiesti usutav. Sa enne mainisid seda, et see sotsiaalne ärevus ei pea olema isegi seotud suhtlemisega. Aga no näiteks minu isiklikust kogemusest see tihti paraku on. Ja siis mul tekisid selline küsimus, et kas see peab hõlmama alati või et kas tegemist on selle sama sotsiaalse ärevusega siis, kui see hõlmab vaid võõraid keskkondi, midagi uut hulka inimesi või see on ka okei, kui mul tekib seda minu enda sõpradega, sest ka selle kohta sain ma päris palju kirju, et minu jaoks ja ka minu jaoks isiklikult ei ole nii hirmus minna võõra inimese ette esinema või võõra publiku ette esinema, aga vahel mõne sõpruskonnaga väljaminek on palju hirmsam. Ja. Et ma mõtlen, kas see võibki toimida mõlemad pidi, et ka siis on tegu selle sama hirmuga tegelikult on ja? Või ja, ärevusega vabandust. Ja tundub küll ja noh võimalik, et see lähedaste hulgas mõningate asjade tegemine on raskem võibolla just nimelt sellepärast, et see ongi see sinu klann nii-öelda, kus on kõige kus sa võid olla välja heidetud on ja. Kuigi üldiselt on ikkagi sotsiaalärevus raskem just võõraste poole pöördumise ja suhtlemise puhul. Et see on rohkem levinud ja. Kas seda ärevuse liiki siis, kui nii võib öelda, võib seostada ka kuidagi selle generatsioon Z-iga ja nutiajastuga, et selle kohta oli palju arvamusi ja ma ise nüüd ei ole ka kindel, et kui sa ütled, et see on ikkagi pärit kaugest minevikust, aga samas kas ka see, et me veedame nii palju aega selles online maailmas, kus me ei pea inimestega päriselt kokku puutuma, mängib seal ka mingit rolli. Ma arvan, et see mängib päris suurt rolli, sest me päriselt ei oska suhelda enam üksteisega hästi. Minu mõelest, et no, noortega töötades ja nendega nagu koos viibides ma näen, et päriselt inimesed ja päris paljud ikkagi ütlevad, et ma ei oska päris elus öelda tere või üldse millestki rääkida, et jututeemasid leida on väga raske ja ka ühiseid teemasid üldse leida on raske, mis oleks väljas pool seda mingisugust nutimaailma. Et ma arvan, et see mängib päris suurt rolli. Aga see siis tähendab, et see prognoos selles mõttes ongi halvem, et me ju tegelikult praegu järjest rohkem aega veedame siin või on ka mingi tendents, et me nüüd hakkame kuidagi aru saama, et see on probleem ja rohkem päris elus suhtlema ka. No, väga loodaks, jah. Et ma mõtlen, et minul kas või minu väike vend, kes on 9-aastane, on ju, kui ma vahel võrdlen, mida mina tegin 9-aastasena versus kui palju tema praegu veedab aega oma nutimaailmas, et see erinevus on ju tegelikult nii suur, et noh, kui mõelda nendele praegu siis 9-aastastele, mida nemad 10 aasta pärast teevad, ei teagi, kas need suhtlemisnormid võivad äkki hoopis teissuguseks muutuda, et suhtlemegi ainult interneti teel. No, see oleks muidugi väga kurb. Oleks on, jah. Et ma ise üritan ka ikkagi, võib-olla see on ka vanusega tegelikult seotud, ma tunnen, et minu eakaaslased juba teevad rohkem seda, et okei, ma hoiangi messengeris suhtlusest eemale, sealt on nii raske välja lugeda, mida inimesed arvavad, mida nad mõtlevad ja me teadlikult toome seda vestlust rohkem ka päris ellu, on, jah. See kõlab mõistlikult. Jaa.
Lähme edasi selle juurde, et millal ma tean, et oleks aeg abi otsida. Mm-hmm. Et ma ka selle episoodi raames, no võib-olla see on lihtsalt kuulajatele ka kasulik teada, et ka mina olen neid tundeid kogenud ja alati kuidagi jõudnud sinna, et ma olen ise üritanud endaga tööd teha. Mm-hmm. Ja ma tean, et kõikidel inimestel ei tule see välja. Mis hetkel ma tean, et on aeg pöörduda professionaali poole? Ma arvan, et just nimelt see, mis sa kirjeldad, et ma mõistan, et mul on probleem, näiteks ma väldin liiga palju kohti, liiga palju suhtlemist, mingid olukorrad, mis peaks olema tavapärast, on mulle liiga rasked ja selle ise endaga töötamise abil see ei parane. Mm-hmm. Et kui sa ikkagi oled proovinud igasugu asju, no pannud ennast, ma arvan, et me võime rääkida ka nendest viisidest, kuidas siis ennast nii-öelda aidata sellest välja natukene. Et kui need ei ole töötanud, siis võiks küll isenesest sotsiaalärevuse ravi, kui nagu õnnestub saada löögile sellesse teraapiasse, mis on selleks ette nähtud, siis see on hästi efektiivne. Okei. Okay. Mm-hmm. Sest selle kohta oli ka küsimus, et mida see psühholoog teha saab? Kas mm-hmm. ta lihtsalt räägib suga sellest mm-hmm. või seal on ka nagu kindlad meetodid? Mm-hmm. Et äkki räägime korraks nendest, et kui sa juba pöördud, mm-hmm. kuidas, millist abi sa siis saad mm-hmm. ja siis saame tulla tagasi selle juurde, et kuidas sa ise ennast võib-olla aidata saad. Et sisuliselt need on samad asjad, mida sa saad ise teha ja mida sa okay. siis teraapias teed, lihtsalt alati see üksinda ei õnnestu või kuidagi motivatsiooni on raske leida. Et kui me räägime sellisest tõenduspõhisest teraapiast sotsiaalärevuse jaoks, siis kõige tõhusam on kognitiivkäitumisteraapia. Mm-hmm. mis siis just nimelt tegeleb nende ärevate mõtete siis proovile panemisega sisuliselt ja käitumise muutmisega. Et seal on need kaks komponenti, kognitiivne ehk mõtted ja käitumis ehk siis käitumine. Et mõlemaid tuleb muuta ja sotsiaalärevuse puhul siis kõige tõhusam on grupiteraapia. Just selle tõttu, et see ongi see samune ebamugav keskkond, mida sa oled kartnud ja see tundub hästi õudne alguses ja samas tõesti tänu just sellele kiirele pea ja sisse hüppamisel on see teraapia hästi tõhus. Saab muidugi ka individuaalselt, et põhimõtted on samad lihtsalt, siis võib see pisut kauem aega võtta. Et neid loomulike viise, kuidas ennast kohe proovile panna ja oma käitumist muuta, on lihtsalt individuaalses teraapias vähem. Aga mida siis tehakse? Üks asi tulebki kontrollida, kas see, mida ma enda kohta usun ja mida ma arvan, et teised minust mõtlevad, kas need on tegelikult faktid. Sageli me leiame, et need on minu enda mõtted. Keegi ei ole kunagi midagi sellist öelnud, isegi kui ma küsin inimeste käest, ma võin intervjuusid teha, nad ei ütle mult mitte iialgi selliseid asju, nagu ma ise arvan enda kohta. Ja teine osa on see, et sageli sotsiaalärevuse korral siis mitte ainult ei toimu muutused meie mõtlemises, nagu räägitud, vaid ka käitumises ja seda me saame otseselt muuta. Näiteks kui ma olen vältinud rahvarohketes kohtades käimist, siis loogiline samm on hakata rahvarohketes kohtades käima. Võib-olla see on suur samm teha, aga siis me teeme seda nagu sellisest redelist ronimist, et alguses väiksemad seltskonnad ja siis järjest suuremad. Või näiteks kui on avaliku esinemise hirm, siis võib-olla tuleb teha mingi selline redel, et ma kõigepealt harjutan seda ettekannet või kõnet või podcasti salvestamist, eks ju üksinda ilma peeglita, siis peegliga, siis ma salvestan seda ise ja vaatan, siis ma teen seda parima sõbra juures olekul, siis võib-olla kolme sõbra juures olekul ja siis võib-olla kuidagi suuremas seltskonnas. Mm-hmm. Et järgjärgult ja mõtlen selles, et ka need lihtsamad asjad võivad tekitada meis ärevust ja ma saan õppida sellega toime tulema. Ma ei pea mitte midagi tegema, see on minu loomulik kehareaktsioon asjale, mida ma kardan ja see ärevus ise enesest, kui ma tunnen, et ma natuke värisen või hääl hakkab tudisema, et see ongi väga loomulik asi, mis juhtub ja mida rohkem ma seda harjutan, seda vähem seda juhtub. Mm-hmm. Ma lähtan väga hästi esimest korda, kui mind filmiti, see oli õudne. Mm-hmm. Ma olin näost punane nagu peet ja hääl värises ja kokutasin ja see on ka puhtalt harjutamise asi näiteks. Mm-hmm. Kas siis selles grupiteraapia vormis ütlesid, et sa umbes, et pead kontrollima, et kas need mõtted, mm-hmm. mis sinu peas on ka tõsi? Mm-hmm. Kas see siis tähendab, et sa reaalselt küsid sealt inimeste käest umbes, et hei, kas ma tundun teile väga hirmul või kas ma tundun kohmakas või kas ma tundun piinlik? Et näebki, ongi täpselt niimoodi, nagu ma aru sain, jah? Võib ka niimoodi ja võib ka näiteks nõnda, et kui meil on sellised ärevad situatsioonid, siis tihtipeale me hakkame ennustama, mis kõik halvasti läheb. Näiteks, et kui mind filmitakse, siis ma kindlasti lähen, noh, näost tuli punaseks ja ma ei saa sõnagi suust välja ja kui ma siis lasen ennast filmida,
siis ma saan kontrollida, kas nii juhtub ja tõenäoliselt ei juhtu. Mõne sõna ikka saad suust välja. Ja näiteks ma ise seda sama esimest filmimist mõeldes pärast vaatasingi, et kas ma olin päriselt nii punane, nagu ma kujutasin. Ja seal oli ikka väga palju neid toone vahel sellel, mida ma ette kujutasin. Et selline hüpoteeside testimine on nagu üks viis, kuidas siis oma mõtteid proovile panna ja kontrollida. Või näiteks, et kui ma kardan, et mu käed värisevad niimoodi, et ma ei saa kohvitassigi käes hoida, no siis esinedki selle kohvitassiga, no ja tegelikult sa ilmselt saad, aga sa võid proovima. Et see reaalsus on reeglina, või reeglina ei ole kunagi nii hull, kui see meile peas toimub, või tundub. Ja selles mõttes ma võin väga siin ka omast kogemusest kinnitada, et ka näiteks intervjuude puhul, see on üks olukord, mis minus on ikka aegajalt jälle toonud mingit sellist ärevust üles või kas või võõra inimesega kohtumine. Ja tegelikult see, et sa teed selle intervju ära ja sa enne järgmist korda tuletad veelde, et ma ei surnud ära eelmine kord. Just. Ma olen elus, see läks hästi ja samas nagu vahel võib olla ei lähegi kõik super hästi. Vahel võib olla sa natuke värised, sul natuke läheb sassi, lähed natuke näost punaseks. Aga see ei ole kunagi nii hull, kui see on ma peas ette kujutada. Ja ma tooksid välja veel ühe hästi olulise elementi, ükskõik kas sa tegeled ise selle sotsiaalärevusega või teraapias, aga fookus nendes suhtlemisolukordades ei peaks kunagi olema see, kui hästi sa suhtled või kui hästi sa esined, vaid see ülesanne, mis sul on. Kui sul on ülesanne intervju läbi viia, siis sa keskendud küsimustele ja sellele, mis sulle intervjueeritav vastab. Või kui sa esined klassi ees mingisuguse ettekandega, siis sa mõtled sellele tekstile. Või kui sa räägid inimesega, siis sa kuulad teda ja siis vaatad, kuhu vestlus läheb. Et tihti peale sotsiaalärevust hoiab ka alal see, et me õudselt jälgime, mis moodi me istume, astume, mis hääl meil on. Ja see muudab raskeks tegelikult suhtlemise. Nii et üks võti, nagu mida veel harjutatakse teraapias ja mida sa saad ise ka proovida, on see, et kui ma märkan, et mu mõtted lähevad jälle selle peale, kuidas mu hääl on ja kuidas mu juuksed on ja kõik, et siis toon teadlikult tähelepanu tagasi sellele, mis mu ülesanne on. Ja tegelikult mind on ka aidanud see, et ma mõtlen või üritan ise tähele panna, kui palju ma teiste inimeste puhul mingid sellised asju vaatan. Tegelikult sa vaevu märkad selliseid asju, et mina alati nagu kas siis endale või mõndadele sõpradele, kes samas olukorras on tuletan nagu niimoodi meelde, et kui palju sina paned teisi inimesi tähele? Kõik on tegelikult ise enda peas ja tegelevad enda ebakindlustega. Oskad sa veel mõne võib-olla harjutuse või mingisuguse nipi välja tuua, mida sa saad teha, kui sa oled ise selles olukorras? Sa oledki sellel üritusel või nende sõpradega ja sa tunned, kuidas see ärevus vaikselt tõuseb. Mida sa sellises olukorras teha saad? Jällegi see tähelepanu kõrvale juhtimine, ma arvan, võiks olla üks selliseid käepärasemaid asju. Ja noh, näiteks see, et kui sa tõesti märkad, et sul ärevus läheb ikkagi väga kõrgeks juba, et seda alla saada võiks natuke selliseid teadvaloleku harjutusi näiteks teha. No kas või, et ma nimetan viis asja, mida ma praegu näen, siis ma kuulan neli heli, mis mu ümber on ja ütlen need ja siis katsun kolme asja, ütlen, mis nende nimed on, et ma panen oma tähelepanu natukeseks ajaks millegi muu peale, et mu aju saaks rahuneda. Kas need samad harjutused, kus sa nimetad asju, mis sa näed ja tunned, kas need toimivadki selle põhjusel, et sa paned tähelepanu kuskile mõele, et see küsimus on selles tähelepanus? Yeah. Et ma olen ise ka YouTubeist neid videoid näinud ja mediteerimisega siin harjutades on ka vahel see onu mulle seal klappides räägib, et mõtle nüüd viis asja, mida sa parasjagu näed ja neli lõhna. Ja ma alati mõtsin, et mis see toimaine seal on, miks see toimib, aga tähelepanu on jah siis see, et mida tuleb õigetele asjadele suunata ja ära ise endalt. Sellele, mis on tõhus. Et mõnikord on meil väga tõhus ja efektiivne vaadata, kuidas me oleme ja istume ja astume, aga kui see minus väga palju ärevust toidab, siis sellel ilmselt ei ole väga mõtet. Ja siis on mõistlik see tähelepanu sealt ära ikkagi tõmmata. No kas või natukeseks. Ma korraks ikka võin vaadata, et mul kuskil üksi lukk lahti ei ole võib-olla, aga mitte iga sõna ja ilmet niimoodi jälgida, nagu me sotsiaalärevuse puhul sageli teeme. Kas sellest on üldse võimalik lõpuni lahti saada? Et on olnud juhtumeid edukalt ja mul on tunne, et inimestel on vaja seda kuulda, aga minul endal on vaja seda kuulda, kus inimene, kes varem ei julgenud isegi trammiga sõita, muutub täielikuks sotsiaalseks liblikaks ja muudkui käib ja suhtleb. Ja. Et on võimalik. Ja, minu jaoks on nii üllatav, sest me kuidagi
Või noh, jällegi ma ei oska siin öelda, kui paljud inimesed seda päriselt arvavad, aga ma ise olen kuidagi selle arvamusega olnud, et kui sul juba see kalduvus on, mm-hmm. et siis sul umbes nii ongi. Mm-hmm. Et sa võid saada paremaks, aga see jääb alati ebamugavaks. See hästi oleneb muidugi, mis need mehanismid seal taga on, et loomulikult isiksus mängib ka rolli, et mõned meist ongi tundlikumad, ärevamad, rohkem nagu märkavad selliseid sotsiaalseid signaale ja tõlgendavad neid ohtlikuna, teised noh, lasevad minna kergemini, et oleneb kindlasti kui pikaajaline see probleem on olnud ja kui sügav ja millised sellised geneetilised kaasa sündinud nagu mehanismid sul on, et see võib teha kergemaks või raskemaks sellest välja tuleku. Aga igal juhul see on võimalik. Absoluutselt, jah. No seda on suurepärane mm-hmm. kuulda. Kust selle teema kohta saaks anonüümselt nõu küsida? Sest mm-hmm. ma mäletan ise, kui ma olin veel alajaline ja raske oli üleüldse igasuguste probleemidega abi otsimine on raske, sest kohe küsitakse su vanema kontakte mm-hmm. ja kõike muid sellist asju vahel sa lihtsalt ei taha enda nimel mm-hmm. esineda, et kas on mõni koht, kus saab helistada, kas või selles olukorras mm-hmm. või kui sa lihtsalt tunnedad, et tahaks hakata tegelema selle asjaga. Mm-hmm. Sellise esmase nõu ja suunad võiks kätte saada näiteks peaasi.ee lehele kirjutades või lahendus.net lehele kirjutades. Et need on siis anonüümsed viisid ja peaasi lehel saab ka chatida tööpäeva kestel, et võibolla siis kui kohe olukorras oled ja tahad mingisugust tuge saada, siis see võiks olla üks variant. Kui see päris niimoodi anonüümsuse nõu enam ei ole nii oluline, siis hetkel 16. eluaastast, aga järgmisest aastast ka vist pisut nooremad saavad peaasjade keskusesse siis ka nõustamisele pöörduda mõneks korraks tasuta, et ka sellise juba selgema raviplaani paika panna ja mõned sekkumised läbi viia, mis, et eriti kui see olukord on võibolla alles kujunemas või ei ole veel nii hirmus tugevaks kujunenud see sotsiaalärevus, et päris noh, kodust välja ei saa, et siis on võibolla keerulisem abistada juba. Mm-hmm. Mm-hmm. Kui palju üldse noori inimesi, no võtame näiteks alla 18-aastased mm-hmm. inimesi, selliste muredega pöörduvad, et vahel mm-hmm. mulle nagu jääb mulje, et kõik mõtlevadki, et no minuga on nii ja kuidagi ma pean nüüd toime tulema, mm-hmm. aga tegelikult praeguse vestluse põhja pealt ka mina ise tuleksin otsima sinna nagu mingite probleemidega mm-hmm. tõesti professionaali ja arvamust mm-hmm. ja see juba tekitab nii palju kindlustunnet, mm-hmm. kui keegi asjatundi ütleb sulle, et hei, see on okei, okay, yeah. sellest saab üle olla, mm-hmm. et palju neid pöördumisi üldse teil on, kui saab mingit suurusjärku? Ma jah, täpselt arvudega vist jään praegu hätta, kas võis olla, et ei jään hätta. Mulle just öeldi see number, aga ei mäleta. Ja noh, see ei ole ka ainult ärevusprobleemid, millega pöördutakse. Üldiselt ärevus on üks viimased asju, millega pöördutakse. Et seda kuidagi peetakse rohkem loomuomaduseks, rohkem isiksuse tüübiks. Et kui depressiooni ja muude probleemidega pöördutakse vähe kergemini. Ühesõnaga, et ma selle küsimusega üritasingi saada seda kinnitust, mm-hmm. et tegelikult pöördutakse, et see ei ole see asi, mida sa pead lihtsalt aktsepteerima oma elus, mm-hmm. et sina oledki selline, vaid see on ikkagi, see ei ole selline harukordne juhus, kui ma nüüd homme sinna numbrile helistaksin või kirjutaksin. Ärevushäired on üldse kõige levinumad, vaimse tervise probleemid kõigi hulgas ja noortel veel eriti on just see sotsiaalärevus siis kõige häirivamaid probleeme sageli. Mm-hmm. Ja noh, see võib väga olulist mõju ikkagi avaldada kogu ju sotsiaalsele elule, sõpruskonna kujunemisele, ka sellele, kuhu trennidesse, huvialadele, millisesse kooli sa lähed või julged minna. Et kui sellega muret on, siis kindlasti tasub pöörduda ja tegeleda. Mm-hmm. Mis on parim asi, mida ma saan teha, kui ma olen sõbraks või klassikaaslaseks mõnele sellisele inimesele ja sa tead, et tal on selline mure, mm-hmm. Ka mul on olnud olukordi, kus ma ei oska kuidagi oma käitumist muuta või ma nagu mõtlen, kas ma peaks muutma mm-hmm. või mis on see parim asi, mis sa saad teha inimesele, kes näiteks ongi koos sinuga mingis sellises mm-hmm. olukorras? Mm-hmm. Ma arvan, et kokku leppel temaga, kui see on talle okei, siis võiks proovida ikkagi koos mitte vältida neid asju, mida ta kardab ja pigem... No, mida otsemini sõnastada, seda toredam seda tavaliselt on, et ma saan aru, et sul on see hästi raske ja ma olen su kõrval ja me saame sellega koos hakkama, et ikkagi minna ja teha ja aidata kogeda seda, et midagi hullu ei juhtu, sest tavaliselt ei juhtu.
Et aidata seda kinnitust mm-hmm. saada, et yeah. näed nad, et see ei ole tegelikult nii hull, mm-hmm. kui sa tahad minna, ma ei tea, nendega seal peol rääkima. Mm-hmm. Et ma ise olen ka pannud tähele, et see kinnitus või ingliskeeles on hea sõna reassurance mm-hmm. on see, mida ma ka ise, mis mind ennast kõige rohkem aitab mm-hmm. selles hetkes. Ma ei tea, ma hakkan intervjuule minema, ma palun, et keegi mul lähedane inimene lihtsalt ütleks kõige tavalisemal mul need sõnad mulle, et hei, sa saad hakkama, sa ei sure ära, see intervjueeritav ei arva, et sa oled loll, mm-hmm. et midagi piinlikku ei juhtu, et mida lihtsamalt ja otsesemalt sa selle sõnastad, seda kuidagi paremini see kohale jõuab ka. Täitsa võimalik ja siis ma arvan, et see osadele inimestele sobivad niisugused laused, nagu sina ütlesid ja teistele on võibolla vaja ka natuke sellist noh, backup plaani, et mm-hmm. aga kui juhtub midagi piinlikku, et siis, ja, et siis ma saan selle ära lahendada või mul on keegi, kellele helistada ja kurta või ma saan selle välja lõigata eksjusid sellest videost, et, mm-hmm. et selline, noh, ikka juhtub halbu asju ka elus. Me ikka koperdame mõnikord ja kukume keset tänavat ja me jääme ellu jätkuvalt. Mm-hmm. Kas siis lõpuks kogu see sotsiaalse ärevuse teema ongi põhimõtteliselt nagu meie harjumustes kinni, et oletame, no ma räägin näiteks enda näitel, kui ta on mul sellisel kergemal moel, et siis mida rohkem ma ei tea, mõnelt peolt või üritselt koju jään, seda hullemaks see tegelikult järgmine ja. Kord on. Ja. Et selle kohta oli ka palju kirjutatud, et see, mida rohkem ma ise püsin kodus, seda hullemaks see läheb. Nii on, jah. Isegi kui vahel tundub, et sa nii-öelda kaitsed ennast selle eest, mm-hmm. et sa ei pane ennast sinna hullu olukorda, aga tegelikult see otsene mm-hmm. Probleemile vastuastumine ongi kõige tõhusam. Jah, et kui me midagi väldime, siis see alati muudab probleeme suuremaks. Mm-hmm. Seda tasub kindlasti meeles pidada ja võimalikult vähe vältida asju, mida sa kardad. Mm-hmm. On sul siia lõppu meie kuulajatele, kelle seas nagu öeldud, on palju inimesi, kes selle probleemiga rinda pistavad midagi julgustavat öelda, et nüüd kui nad seda reedõhtul kuulavad, mõtlevad, et kurat äkki ma ikka peaksin sinna peole üritusele minema, siis mida sa neile ütleksid, midagi julgustavat? Mine kindlasti ja võta kaasa keegi sõber, kellega sa tunned ennast turvalisemalt. Et esialgu võid sa vajada kedagi, kes on su juures ja kes osistabki häid sõnu kõrva ja hoiab käest kinni ja ütleb, et sa saad väga hästi hakkama ja harjutamine teeb absoluutselt meistriks kõigi ärevuse probleemide puhul. Mm-hmm. See on hea tsitaat siia lõppu ja alati ei pea üksinda nende kõige raskemate mm-hmm. probleemidega hakkama rinda pistma, et koos on alati alguses kergem ja võibolla ka selle mure jagamine teiste mm-hmm, sõpradega, kellel võib sama probleem olla ja saate kas või seda episoodi soovitada ja need mõtted enda jaoks läbi mõelda, mm-hmm. et ka mina olin selle probleemi kuskile tahab poole endal lükkanud ja nüüd kui seda läbi arutada on juba palju kindlam tunne ka, mm-hmm. et see on tegelikult täitsa tehtav sellest lahti saamine. Täiesti. Oot, kuule, aga suur aitäh sulle, et sa tulid nii oma teadmisi kui ka kogemust jagama. Ma arvan, et see on väga oluline, et nendel teemadel oleks ka keegi ekspert, kes räägib, et kui ka vahel lihtsalt eakaaslastega rääkida, siis see kuidagi probleem läheb järjest suuremaks ja me muudku põrgatame seda, mm-hmm. aga väga tore oli selliste rahuliku suhtumist saada, et tegelikult on kõik okei ja kõik mured on lahendatavad selles valdkonnas. Enamjalt küll. Oot, aga suur aitäh sulle, ilusat päeva ja meiega kuuleme teiega. Kuuleme juba mõne hetke pärast uuesti. Natukene ma ka selles interviu osas, mis te just kuulsite, andsin aimu enda arvamusest ja kogemusest, aga ma tahsin seda veidikene pikendada ja ma ei hakkan Taileni aega selle jaoks raiskama, sellepärast, et ühelt poolt on üli hea kuulata, mida arvab spetsialist, ehk kuidas asjad tegelikult on. Ja siis vahel on hea, kui sa kuuled teise inimese päris kogemust ja võibolla tunned sealt ära mingid konkreetsed olukordi, mis nagu täpselt sinul on täpselt samamoodi olnud ja see tekitab nii hea sooja tunde. Nii et minu kogemus, nagu ma ütlesin, ma ei ole üks nendest inimestest, kellel oleks suur probleem sellega ja ma arvan, nüüd ma siin diagnoosin ise ennast, aga mulle tundub, et minu jaoks on ka nagu selline segu sotsiaalsest ärevusest ja üleüldisest ärevusest, mis on kuidagi minuga mingil perioodil lihtsalt kaasas käinud ja millega ma nüüd viimasel ajal olen teadlikult hakanud tegelema just sellepärast, et palju sellest ärevusest seostub sellega, mida ma pean igapäev tegema. Ehk seda podcasti, no mitte päris igapäevaga, iga nädal ma pean olema siin ja enamjaolt mõne külalisega rääkima. Ja kui me seda hooaega alustasime, ma täiega teadvustasin seda endale, et okei, varasemalt see on
kõige pingelisem päev olnud alati iga nädal, kui on mõni külaline tulnud või esimesel hooajal oli ju samuti iga episood oli mõni suur külaline ja siis ma ei tunnud ennast nagu pooltki nii kindlalt, kui ma praegu tunnen ja selle hooaja alguses ma otsusin, ma hakkan sellega tegelema. Ja noh, me rääkisime Aileniga ka, et seal on nagu vahe, kas sa tahad olla sotsiaalne või sulle ka sobib olla pigem introvertne. Ja ma arvan, et ma olen täpselt nagu see inimene, kes teatud olukordades see on täiega okei, kui ma näiteks ei soovigi reedel mingi seltskonnaga minna välja, ma ei sunni ennast, ma olen rahul, kui ma otsustan jääda koju, ma olen sellega rahul, aga just tööalaselt ma tunnen, et ma tahan olla rohkem ekstrovert, ekstravert on eesti keeles vist on ja, või on ekstrovertne, ühesõnaga, saad aru, mida ma mõtlen, suhtlemisaldis, sellepärast, et selles valdkonnas lihtsalt tuleb kasuks, kui sa räägid inimestega ja ma olen aru saanud, et nii paljude murede puhul aitab, kui sa lihtsalt küsid kellegi käest, kes on samat asja läbi teinud ja just nagu sel põhjusel või no kasvõi need samad intervjuud, ma tean, et ma tahan siia podcasti tuua külalisi, ma tean, et ma ei taha jätta seda ainult minu üksikuks jutuks sellepärast, et ma ei julge kellegagi rääkida ja see on nagu minu jaoks olnud see push ja ma arvan, et ka tegelikult no gümnaasiumis ma mäletan väga palju oli ju neid mingeid esitlusi või mingid olukordi, kus sa lihtsalt pead no kas olema sotsiaalne või esinema või nagu ennast ületama ja ma ka siis lihtsalt mäletan seda tunnet, et okei, ma ei pääse sellest, ma pean seda tegema nii, ehk las ma parem juba töötan selle kallal, et see oleks minu jaoks lihtsam. Nüüd, väga kindel asi, mis mind on tõesti aidanud ja mis ma lihtsalt tahtsin välja tuua, kuna väga palju juttu sellest intervjuus ei olnud, on mediteerimine, mis kõlab võib-olla Ma tean, sest ma ise arvasin samamoodi. Natuke sellise voodoo asjana. Sest mina mäletan, et kui mulle esimest korda seletati, mis asja on mediteerimine, mis nagu peresiseselt meil tulis jutuks, kui ma olen noorem, siis nagu mulle seletati seda, kui seda püüdlust kõik mõtted peast välja saada, et sa üritad mitte millelegi mõelda. Ja see alati tundus nii võimatu, nii mõtetu, mis mõtet mul on nagu, ma ei saa nii kui nii hakkama sellega. Ja ma mäletan, et mu paps ütles, et jah, et see on nagu sõike mingi kõrgem tase, et on nagu inimesed, kes suudavad seda teha sellisel tasemel, et neil ei olegi mõtteid peas. Nüüd, selle hooaja alguses ma ise hakkasin sellega rohkem tegelema, sest ma teadsin, et ma tahan, et need intervjuud oleksid mulle nauditavad, sest mis kasu on nagu iga nädal siia keegi äge külaline kutsuda, kui ma ise pärast higistan ja nagu õhtu enne ei saa magada. Ja siis ma ka laadsin endale ühe mediteerimise äppi, kus ma mäletan, et enne ühte külalist, kelle puhul ma olin tundsin ennast veidi ärevana tõepoolest, ma tegin sellist intervjuu ettevalmistuse meditatsiooni. Ja üleüldse tehes neid, no see on põhimõtteliselt guided meditation, ehk selline, kus sa paned omal on ju klapid pähe ja see inimene räägib suga ja suunab sinu mõtteid. Ehk ta on mingi, mõtle sellele, tunneta seda, tunneta või nimeta viis asja, mis enda ümber näed, kõik sellised asjad. Ja see intervju osa siis nägi selline välja, ma lihtsalt jagan, kuna mul on tunne, et inimesed muidu ei usu mind, et see nagu päris nüüd toimis. Sa põhimõtteliselt üritad tekitada endas sellise nagu hästi grounded tunde, sa teadustad, kus sa oled, sa tunnetad oma jalgu, sa tunnetad oma keha ja siis sa lood sellise nagu väikese keskkonna, Ja mõte on selles, et kui sa nüüd lähed seda intervjuud tegema, istud oma podcasti toolis nagu mina, siis sa kujutad seda head tunnet endale ette. Ja sa oled nagu sa tead, et sul on see rahulik koht, kuhu tulla päeva jooksul tagasi. Kuidas ma kujutan ette, et sa võib koolist tulla kasuks, ongi see, et sa kujutad ette seda hetke, kui sa seisad klassi ees ja pead esitlema. Ja kui sa oled nüüd hommikul loonud endale nagu oma pea, nii-öelda tühjaks lasknud, tulnud ise enda juurde praegusesse hetke tagasi, siis see hetk, kui sa pead sinna klassi ette minema, sa saad võtta kas või 2 sekundit ja seda rahu tunnetada ja see võttis minul täiega need nagu liblikad või sellise kõhus ebamugavustunde ära, sest sa tulid siia praegusesse hetke tagasi. Ja mis ma meeldasin lisada oli see, et mida ma siis sain aru, kui ma hakkasin meditatsioone tegema, oli see, et meditatsiooni mõte ei ole mõtetest lahti saada. Selle mõte on nendest eemal astuda ja kujutada ette, et su mõted on nagu rong, mis sinust mööda sõidab ja sa ei pea sinna peale hüppama. Ja esimesel hooajal me tegime ju tegelikult terapeut Anneli Kilitsiga ka episoodi, kus ka tema tõi välja selle, et sa ei ole sinu mõte, et sa saad endast nagu eemal astuda ja ka kõik need meditatsioonid, mis mina siin olen teinud, ükski nendest ei ürita sul öelda, et vai, ära mõtle nüüd mitte millelegi, sest nagu mida ärevam sa oled, seda raskem sul on mitte millelegi mõelda. Sa pigem lihtsalt teadustad need mõtted, sa üritad nendest aru saad, üritad nende taha näha. Mina olen igal juhul väga, väga suur fänn olnud sellel ja see on selline
kuidagi hea tööriist olnud just kas nendeks päevadeks, kus ma tean, et mul on nii palju ees ootamas ja ma tunnen, et iga väiksem käsi võib mind rööpast välja lüüa, siis see on nii aidanud hommikul korraks see 5 või 10 minutit võtta, nagu igasuguse journalimise ja kirjutamise ma olen üldse maha jätnud, kuna mul ei ole kannatust, et käega kirjutada ja arvutisse kirjutamine tundub lihtsalt fake, nii et see mediteerimise osa on olnud nagu minu jaoks kuidagi väga hästi töötanud. Nii et ma mõtsin, et ma jagan teiega. Nüüd, mis on minu game plan suveks sotsiaalse ärevusega hakkama saamisel? Sest nagu öeldud, tuleb suvi, tulevad peod. Iga nädala vahetus on kuskil mingisugune hea kontsert, kus kõik lähevad. Sina ei julge, tahad koju jääda. Ei, seda me ei tee see suvi. Ja räägin siin samas ka nagu ise endaga. Minu plaan on selline. Esiteks, ma hängin ainult nendes seltskondades. Miks ma kasutan seda sõna hängin viimasel ajal nii palju? See on nagu mingi 40-aastane ema, kes on mingi ja mine hängi oma sõpradega. See on hea sõna. Ma hängin ainult nendes seltskondades, kus ma tunnen ennast hästi, kus ma ei pea ennast sundima inimestega suhtlema ja kus ma tean, et mul on inimestega millestki rääkida. Olen saanud aru, et see on minu jaoks väga oluline. Teiseks, kui ma ka satun võõrasse seltskonda, kus võib olla, kas see on mingi suur pidu või see on lihtsalt seltskond, keda ma ei tea, siis nagu ka Ailen ütles, ma proovin oma tähelepanu suunata mingitele mõistlikutele asjadele. Ükskõik, kas see on see põhjus, miks ma seal olen, või see on see mingi muusika või see on mingi toit ja jook, mis iganes asi see on, mida mina sellest asjast üritan saada, eeldusel nüüd, et ma lähen kohtadesse ja üritustele ainult siis, kui ma näen, et ma tahan sealt midagi saada, mingit kogemust, ma keskendun sellele. Ma ei keskendu sellele, kuidas teised inimesed mind vaatavad, kas keegi tunneb mind kuskil ära, kas keegi karjub mu nime, kas keegi vaatab lihtsalt mind imelikult, kas keegi vaatab, et ma ei ole sobilikult riides. Me ei keskendu nendele asjadele. Ja kolmandaks, ma olen õnneks ja ma saan aru, et kõigil ei ole seda õnne olnud, aga kui sul on mingid need sõbrad, kes sa tead, et toovad sind mullist välja ja kes aksepteerivad sind täpselt sellisel kujul, nagu sa oled, nii et kui sa nendega oled, sa ei tunne nagu mitte ühtegi grammi seda survet, et ma pean nüüd kuidagi olema, vaid sa lihtsalt oled, täpselt sellisena, nagu sa parasjagu tunned, siis ma just proovin nendele sõpradele rohkem oma aega anda, sest nemad on reeglen ka need samad inimesed, kes siin mugavussoonist välja lükkavad ilma, et see oleks liiga ebamugav, et sa nendega tunned ennast nii mugavalt ja kui te siis lähetegi koos, teete mingid uusi asju, üritate olla sotsiaalsemad, siis see on ka kordades lihtsam. Nii et need on minu kolm nippi, mis ma just 5 minutit tagasi välja mõtlesin selle Ailen intervju põhjal ja ma usun, et kui nagu kas või midagigi, mingigi nipp siit episoodist endaga kaasa võtta, siis noh, see võib olla kõige jaoks erinev, aga ma arvan, et minu jaoks on lihtsalt see, et sa et midagi head ei sünni, kui sa enda seda ärevust lükkad tahaplaanile, mis on see, mida mina väga-väga tihti teen ja parim viis sellega toime tulla on sellega nii-öelda silmitsi seista ja ennast harjutada niimoodi vaikselt, nagu siis, kui sa basseini lähed, kõigepealt sa paned varbad, siis sa paned pahklooni, siis sa paned põlvedeni, ma ei ole kunagi see, kes hüppab kohe sisse naljad, et kuigi ma kasutan seda väljendit väga palju, aga nii nagu sa lähed külma basseini suvel, sa lähed nagu järgi-järgult, sa ei pea otse pea ees hüppama, aga sa pead sinna minema selleks, et seal lõpuks mugavalt olla. Nii palju häid metafoor on meil tänases episoodis. Igal juhul ma väga loodan, et teile meeldis. Palun, ma väga ootaks kõiki teie mõtteid sel teemal. Viimastel episoodidel on päris mitu sellist head arutelu läinud alkommentaarides lahti, nii et julgustan teid. Kui ei taha kommenteerida, võite mul isiklikult kirjutada. Ma nüüd Fransu episoodiga jäin natuke maha, sest teid oli nii palju, kes tagasi side tantsid, nii et ma üritan seal catch upida ja siis ka selle episoodi tagasi sidele vastata. Nii et olge tublid, proovige olla sotsiaalsed, kui meil selleks soovi ja tahet on. Ja saame hakkama. Suvi on tulekul, paneme endale plaanid paika, kuidas me enda muredega toime tuleme ja loodetavasti läheb siis kõik suurepäraselt. Ma olen nagu mingi motivational speaker siin episoodide lõpus alati, aga ma lihtsalt tahan teile seda head energiat nädalavahetuseks anda, et te julgeksite minna seal peol oma toss välja lasta ja rahulikult oma õhtut ja nädalavahetust nautida. Nii et olge tublid ja kohtume teiega juba järgmisel reedel.